Hant de sicht, oder? Also, darf ich immer. Bella, du mo, ja? Aber mein Key. Ja, jetzt will ich. Das ist immer, wenn mich umhaut. Ja gut, das war's jetzt. Volles Leben. Ich sag, da hinten is er. Würd ich behaupten. Da muss es en Key geben. Und Häuptling, runter aufs Klo. Aber wo merkt er, da war noch ein zweiter Weg. Ein dritter Weg, Alter. Den verpasst. Oh Gott. Du bist jetzt kriminell. Ich hab die Gottlenker, die liegt mir. Wobei, mit der Minigun, wenn du Kugel hast, dann rattert alle weg. Besser orientieren. Besser war blank. So, halt die Socke. Alter, was ist denn? Dieses Schwein. Das Schwein eines Schweines. Aber bumm, kein Key. Da hinten gibt's ein Warp. Scheiße. Der hat bald zurück. Der dritten war zwar Weg, gell? Und einen zweiten Warp hab ich auch noch gehabt. Das ist egal. Was ist der da? Ja gut, da hab ich grad den Granatwerfer gekriegt. Bei der Pedale mit dem Merci. Ja, die Frage ist, wie bin ich rausgekommen? Beziehungsweise reingekommen. Moment, warte mal. Da ist noch was. Das war alles. Wie schaut aus, kommt der? Net so lästig. Moment. Die Achsen brennt. Ja, pass auf. War das der Orb? Oder war da noch ein anderer? Bei der Speicherpunkt. Aber da war noch. Irgendwo war noch einer. Wo ist der noch? Ich weiß nimmer. Alter, die große Suche. Wo war der Orb? Orb, Baby, wo denn da hinten? Da war er net. Oh Gott, da find ich nie wieder. Granaten. Ja, das war doch schon. Komm, unten war er. Da unten war ein Orb, seht ihr das? Aber der bringt mich dann grad drauf, oder was? Nicht dein Ernst? Oh, super. Ja gut, mehr ist ja nix. Zwei Schlüssel. Hey, Big Boss, ich bin fort. Mir bleibt aber gut halt. Also ich sag da, ich hab einen Key verpasst. Höchstwahrscheinlich. Alter, muss ich wieder raufgehen. So, hurtig. Hey, du Portal. Das ist gut, jetzt bin ich da draußen. Kann doch mal sein, der soll hier draußen sein, ha? Eventuell. Hey, die annern zwo moin ich. Ja, na, so dumm. Granaten hab ich. Depp. Pass auf. Halt, die san gflugn. Un des Reh aa. So, was is do los? Do fliegen die Dinosaurier. War en Flugraptor. Pass auf, Kontrollpunkt hab ich. Wenig Leben. Ja gut, sollt ich mich abkratzen. Do moin ich, dut mer net weh. Do drüben is en Schalter, schee. Un do drüben is en Kist, schee. Schlüssel, komm her. Die hab ich schun gesucht. Sehnsüchtig. Jawohl. Do fehlt mer grad noch ener. Pass auf, öffne mir die Schlüssel. Öffne los. Los, gell. Ich hätt können klettern. Hallo, mein Bruder. Wie gehn mir denn ab hier? Ich glaab, drüben war noch was, oder? Oh Gott, wo geht durch? Do drunten in der Tiefe. Ja, do geht aber weiter, wie. Un en Weg gibt's aa. Also, do is er versteckt, oder? Mol wetten. Do muss er versteckt sei. Super, do is der Ausgang. Also zumindest weiß ich schun mol, wo's rausgeht. Ich sag dir, der anner Schlüssel kummt noch. Also wenn ich Glück hab. Wenn ich Pech hab, muss ich nochmol durch. Durch die Level. Pass auf, geh mi do eina. Do bin ich dann widder im Tempel. Oh Gott. Aber do im Tempel. Wann der dich do erinnert is. den ich brauch. Alter, wo war denn der weg? Wobei, do hör ich mich grad auf der annern Seit außer. Bin ich doch, wollt ich dir vorstellen. Halt, Trottel des Tages. Also, Mono steht auf dem Schlauch. Schön langsam. Die war die Nummer. Wie bin ich denn von do rausgekommen? War die noch einer? Alter, do rum. Aber ich bin doch, ich bin rumgekommen. Der Wichs. Der grad die Kurve nimmer. Mir wurscht, tu ich doch. Oder befindet sich der Guido um, ha? So, fragt nicht. Wobei bin ich do wieder? Ich sag dir eins, der Level do, ein Irrgarten. Er raubt mir den Nerv. Vielleicht aber zwei. Pass auf, erster Key. So, dann gehn mer dann wieder. Genau do raus. Aber wie bin ich denn von do drinnen rausgekommen? War die noch einer? Über den Warp. Wo war der Warp? War die noch einer? Bei der Sau die Schatten verbrennt. Sehr fix, ich hab kein Plan mehr.